La seule vie qui soit passionnante est la vie imaginaire. Je veux la solitude pour y déposer en paix mes possessions. Écrire est le véritable plaisir. Être lu n'est qu'un plaisir superficiel. J'ai cherché le bonheur pendant bien des siècles et je ne l'ai pas trouvé. La goutte dans laquelle s'est concentré tout le bonheur de ma vie disparaît à nouveau pour se fondre dans le flot quotidien de l'existence. J'ai connu bien des hommes et bien des femmes, et je n'en ai compris aucun. Loin de briser la solitude fondamentale de l'être, le mariage l'accroît de celle de l'autre. Le temps, ce pâturage ensoleillé où s'étale la lumière dansante. Le temps s'est étendu plate comme les champs à midi, soudain se creuse, se change en gouffre. Le temps s'écoule comme un lourd liquide s'égoutte hors d'un verre, laissant un dépôt. Le bruit des vagues était encore plus paresseux, plus étal qu'à midi. C'était le même soleil, la même lumière sur le même sable qui se prolongeait ici. Il y avait déjà 2 heures que la journée n'avançait plus. 2 heures qu'elle avait jeté l'ancre dans un océan de métal bouillant. À l'horizon, un petit vapeur est passé, et j'en ai deviné la tache noire au bord de mon regard parce que je n'avais pas cessé de regarder l'arabe. J'ai pensé que je n'avais qu'un demi-tour à faire, et ce serait fini. Mais toute une plage vibrante de soleil se pressait derrière moi. J'ai fait quelques pas vers la source. L'arabe n'a pas bougé. Malgré tout, il était encore assez loin. Peut-être à cause des ombres sur son visage, il avait l'air de rire. J'ai attendu. La brûlure du soleil gagnait mes joues, et j'ai senti des gouttes de sueur s'amasser dans mes sourcils. C'était le même soleil que le jour où j'avais enterré maman. Et comme alors, le front surtout me faisait mal, et toutes ses veines battaient ensemble sous la peau. À cause de cette brûlure que je ne pouvais plus supporter, j'ai fait un mouvement en avant. Je savais que c'était stupide, que je ne me débarrasserais pas du soleil en me déplaçant d'un pas. Mais j'ai fait un seul pas en avant. Et cette fois, sans se soulever, l'arabe a tiré son couteau qu'il m'a présenté dans le soleil. La lumière a giclé sur l'acier, et c'était comme une longue lame étincelante qui m'atteignait au front. Au même instant, la sueur amassée dans mes sourcils a coulé d'un coup sur les paupières, et les a recouverts d'un voile tiède et épais. Mes yeux étaient aveuglés derrière ce rideau de larmes et de sel. Je ne sentais plus que les cymbales du soleil sur mon front, et indistinctement le glaive éclatant jaillit du couteau, toujours en face de moi. Cette épée brûlante rongeait mes cils et fouillait mes yeux douloureux. C'est alors que tout a vacillé. There's an old man called the Mississippi.
Beloved, tu es ma sœur, tu es ma fille, tu es mon visage, tu es moi. Je t'ai retrouvé et tu es revenu vers moi. Tu es ma bien-aimée, tu es à moi, tu es à moi, tu es à moi. J'ai ton lait, j'ai ton sourire, je prendrai soin de toi. Tu es mon visage, je suis toi. Pourquoi m'as-tu quitté, moi qui suis toi? Je ne te quitterai plus jamais, ne me quitte plus jamais. Tu ne me quitteras plus jamais. Tu es entré dans l'eau, j'ai bu ton sang, je t'ai apporté ton lait. Tu as oublié de sourire, je t'aimais. Tu m'as fait mal, tu es revenu vers moi, tu m'as quitté. Je t'ai attendu. Tu es à moi, tu es à moi, tu es à moi. En ce temps-là, le ciel était l'abri et le refuge des habitants de la terre. Un jour, deux femmes se réveillent et, pleines d'entrain, elles se mettent à piler du mil dans la cour de leur maison. Leurs pilons dansent dans le mortier et rythment leurs mouvements. Chaque fois que les pilons cognent le mortier, ils rebondissent et vont heurter la voûte céleste. Chaque coup, ils percent un trou. Le ciel est constellé de trous. La douleur est insupportable. Le ciel s'éloigne doucement, lentement. Il s'éloigne tant et tant qu'il arrive là où il est maintenant. Tout en haut, bien au-dessus du ciel, vit une jeune fille. Elle est belle comme la lumière. C'est la fille des nuages. Tous les jours, elle va puiser de l'eau dans un seau. Et tous les jours, sur le chemin du retour, le seau plein à ras-bord se balance le long de ses jambes. L'eau se répand et coule à travers les trous du ciel. Quand l'eau traverse le ciel par tous les trous, elle arrose la terre. Ainsi la pluie continue-t-elle de tomber. Sans les deux femmes de la terre et sans la fille des nuages, il n'y aurait pas de pluie. Et sans l'eau et la pluie sur la terre, il n'y aurait pas de vie. Voilà pourquoi on dit en Somalie, les femmes sont la source de la vie.